السلام عليكم، اهلا وسهلا المغاربه داخل وخارج الوطن المغرب، المملكه المغربيه العظيمه الشريفه، التاريخ المتجدر في اعماقه وفي التراث المتجدر في اعماق التاريخ، الهويه الابديه تاع المعيله. جو سليم، اكاديميه نجم الشباب الرياضي البيضاوي. كنحييكم اكاديميه نجم الشباب الرياضي البيضاوي باش نجاوب على بعض الاسئله اللي سولوني. بزاف الناس شافوا واحد الارتيك ديال الجورنال سولوني علاش تكريم ديال اوسكار فيلوني. اوسكار فيلوني بي اسونام كان مغربي بعد اول حاجه، عقليه مغربيه وبغى المغرب وتسطى المغرب بحالو سون بحالو بحال مهدي فاريا الله يرحمه. مهدي فاريا اوسكار فيلوني تقريبا هذاك برازيليان ولا اخر ارجنتان، اي سون توس دو لامريك لاتين، حماقوا على المغرب وعطاو للمغرب. الاول مهدي فاريا راه مكلفين به الشريعه، كلهم شارعين شي شمال، لكن باقي في عقلي التينال كندوز معاه يوميا و جو سوي تري زوغو دو باسي التينال دو غاني 40 مينيت ديال لومبوتياج كنديرها في 2 مينيت. فيليسيتاسيون بور تو لي ماروكان، فيليسيتاسيون بور لي كازابلانكي، سي مانيفيك. دونك كندير ديال اوسكار فيلوني الاول اللي هو قلنا مهدي فاريا سي تان بريزيليان وعطى ليكيب ناسيونال وعطى لعابه كبار تاريخيين اللي باقيين دابا السميات ديالهم، ان بياز بوحياوي حسينه خليفه نمريس حضريوي الحداوي نوتر كون امي مصطفى عزيز بودربله كريمو لا ليست لونغ بادو الزكي لو جيون، كلهم دي ليجوند، كلهم لي جوور بلي جوار اللي كانوا في لا بيريود ديال مهدي فاريا بلي رومبلاسون كلهم كانوا دي ليجوند، وعطاونا البليزير اللي كناش كنتوقعوا عطاوه لينا، وعرفوا بالمغرب انكور ابي بليس، وكانوا السبب باش تزادوا في لو نومبر ديال المشاركين في كاس افريقيا. كنحييهم من هنا والاغلبيه فيهم راهم اصدقاء ديالي، كنحييهم تحيه وعمرنا نساوهم، عمر المغاربه ينساوهم. هذه من جهه مهدي فاريا. من ناحيه ديال اوسكار فيلوني، اول حاجه بعدا كان صديق ديالنا هنا في ليطوال، ما كنحيدش من عندنا، كان ديما معايا وكنذكرو انا وياه على كيفاش كومون كنا سيرتو نهضروا على لا فيلوزوفي دو لا فورماسيون، على فلسفه التكوين، ماشي لان انا ماشي اطار باش غادي نعاون ندير نتكلف ما هو يتكلفوا به لي تيكنيسيان، لي تيكنيسيان يفون لو طرافاي اي موا جي ان اوتر طرافاي افير، هي لا كوردينياسيون ما بين لي ديفير اونترينور و لا فيلوزوفي ديال الاكاديمي كيفاش خاصها تكون، وكومون faire aimer le football aux enfants, qui fait vibrer le football, ou comment ils doivent apprendre sans se rendre compte qu'ils sont à l'école. Ils sont il est beau, il est beau, une chose, des choses, des rôles plaisir, mais les mecs sont vraiment une enfant de la madrasa qui est le mot fait à court le cadre, qui est une machinerie pour jouer, pour prendre des plaisirs, tu sais, mais là comme ashabom ils discutent, libre ils diront tiens ils me diront, ils routent, ils gèrent parce que ils doivent s'éclater. Ils doivent faire sortir tout ce qui est renfermé. Les gars qui se dînent parce qu'ils sont tout le temps à l'école, transport de l'école, dormir, Foddar, ils ne peuvent pas crier, ils ne peuvent pas tirer le ballon Foddar. Donc, à part quelques-uns, quelques moyens, mais ils sont mêmes. Il y a le football, mais ils ne peuvent pas jouer. Le football, c'est un jeu collectif sociable. Et aussi, c'est un football de sociabilisation qui est sociabilisé et permet à l'enfant. Moi, je les appelle les enfants parce que je les appelle les hommes. D'ailleurs, des petits enfants qui dorment avec les hommes. زعما الصالحه بحال اللي كيهضر معاك شي برلماني ولا شي حاجه، عندهم لوداس، عندهم الكوراج، عندهم لا بريز دو ديسيزيون، عندهم لا رابيديتي دو بريز دانفورماسيون، لو ريفلكس دابرونتيساج، تبارك الله عليهم، اي سون مانيفيك، هما عندنا هنايا. دونك لي جوور اللي كيجيو عندنا حنايا، نوتر اوبجيكتيف سي لير دوني دي بليزير افون تو، يكونوا ناشطين، وهذا الشيء انا بارلي مع المرحوم اوسكار فيلوني، بور فورمي، يفو فير ايمي، يفو فير. Pourquoi? Parce que quand on aime, on est fidèle. D'accord? Quand on aime, on reste fidèle. Pourquoi? Parce que il suffit de voir les enfants. Tu vois les enfants, derrière les dachkou, ils rougent ma sahbou, ils rougent ma sahbou. Ou quand je suis chez Kadhlou, le coach, il est le membre de dachkou là. Mais chez donc les ordres militaires, les instructions de l'école ou de l'école primaire, non, c'est tout à fait différent. Il faut jouer avec eux, crier avec eux, courir avec eux, s'amuser avec eux, raconter des blagues. Raconter des trucs, des devinettes, n'importe quoi. Le parascolaire et le plaisir doivent exister tout le temps pendant une longue période, près de 4-5 ans. Les trucs, je sais qu'à partir de 9 ans, la formation est effective, mais il ne faut pas le faire sentir aux enfants. On a parlé beaucoup de la philosophie pour l'enfant, soit
libéré de toutes les obligations ou toutes les charges qui pèsent sur sa tête et sur ses épaules hors du terrain. J'ai joué au Ménaya. Les gens qui ont fait ou qui ont fait le bar, ou qui ont fait le j'ai joué à l'école. Donc, maintenant, les distinctions bien être hommes, ils connaissent le bhal, tu dois les appeler par leur nom propre, dit son prénom plutôt, son prénom, ça va être le prénom Diallo, et tu dois l'appeler constamment. À chaque fois, tu dois l'appeler Elèche pour qu'il s'intègre, pour qu'il soit connu par ses amis, pour qu'il se sente qu'il est dans un groupe, pour qu'il se sente qu'il est soigné, qu'il est appuyé et qu'il est suivi et qu'il est aimé. D'accord? Donc, هذا بالنسبة اللي بغيت ندير فكرة وهذه أنا بديسكوت دو سا أنا أوسي بارلي هضرنا على كل شيء علاش نورمالمون لي زونفون هادو لي زوم اللي كنقول لهم على لي زوم افيك اش ماجيسكيل خاصهم ا 17 ans يكونوا عندهم اون ايكيب لأن لي زونفون كاين بيناتهم دي ديفيرونس وكاين اللي انستانكتيفمون عند الله اني جينيتيكمون عنده واحد لا رابيديتي كبيرة عنده واحد لا فيتاس عنده واحد البريز انفورماسيون رابيد عنده واحد لا سينكرونيزاسيون عنده واحد دغيا كي عنده فهمت il arrive vite à prendre l'information à créer l'homogénéité l'harmonie avec le groupe كلشي فيه هادوك دي جوور اللي خصك تاخذ ديرهم في عينيك وتبروتيجيهم تترجعهم دي فيدات بحال اللي كنشوفوا دابا السميات الكبار عبر العالم بلا ما نبقاو نسميو لان كاين اللي بارساوي وكاين اللي ريالي وكاين اللي رجاوي وكاين اللي ودادي دونك اون جينيرال راك ما عرفتهمش شكون هما وكاين اللي برازيلي وكاين اللي ارجنتين وكاين اللي فرونسي وكاين اللي اسبانيو دونك لو فوتبول سي ان سبور يونيفرسال اللي كيبغيه العالم كامل ولي زونفون هنايا هاد لي زوم اللي كندوي عليهم اي سو روتروف il crée en groupe, il se sociabilise, ma kanch le farq, il y a ma kanch le farq ma bin tabaqat el ijtimaiya, ma kanch hadchi hadrna alih ana Oscar Filoni, kunna ghadi nktubou ana wiya kitab mushtarak f hadd el qadiya و كاين واحد الاستاذ تا هو في استراليا اللي الاستاذ الادريسي تا هو تبارك الله تا هو ندوم على فيلوزوفي لا فورماسيون مالوغوزمون المغرب ضاع فيه راه عايش في استراليا و تري تري زيمي اون استراليا وعنده دو تري بون اوكيباسيون سبورتيف نتمنوا ليه النجاح دونك هاد الشيء اللي قلتو انا على اوسكار فيلوني لانه كان مغربي وكان يبغي المغرب راه عليه في لارتيك سيتي كوريكت نديرو في لارتيك ديال الصباح كو جو ريميرسي بوكو دونك اللي قال اوسكار فيلوني انه حنا المغرب بعد اول حاجه كنعترفوا باي واحد كيبغي بلادنا اوني ريكونيسون اوني با انغرا تو سو كي ام نوتر رويوم دي ماروك تو سو كي ام نوتر روا كي ام نوتر كي ريسبكت نو تراديسيون نو كوتيم اي تو سو كي ساكري بور نو on le met en priorité, en l'honneur, et on ne l'oublie jamais. Donc, Oscar Filoni fait partie de l'histoire du football du Maroc, fait partie de l'histoire de l'humanité, fait partie de l'histoire de la tolérance au Maroc, fait partie aussi de la composition et la diversité sociale marocaine. Donc, c'est pour ça que j'ai dit que tout le monde est écrit ici, tout le monde est écrit ici. Je ne fais pas la publicité pour le journal, bien sûr, comme je le dis. بزاف اللي كيسولوني علاش لوماج ديال اوسكار فيلوني باسكو باش نشجعوا جميع اللي كيجيو عندنا من دوله غير المغرب يعرفوا انهم الا بغاو بلادنا وعطاونا الاضافه غادي نكرموهم نديرهم تكريم ماشي نكرموهم اون فا لي زونوري ان اون فا لا روند اوماج اي اون لي زوبليرا جامي دونك هاد لوماج يل فا كونتينيي دونك مازال غادي يكمل درنا كاتيجوري انف باقيتنا اي 7 باقيتنا اي 7 حنا نو سوم بيريود دو ماتوريتي ديال هاد لوماج دابا اي تري تري بيان اورغانيزي بيان سي كوم دابيتود اورغانيزي هي لو ريسبي ديال لي نورم سانيتير سويفون بور لو كونفينمون بور ايفيتي لا بروباغاسيون ديال الكورونا هنا جانا لي زيكيب مو دابا ديال اي كاتيجوري راهم كاينين عندنا توت لي كولور هنايا وعندنا في المغازان دوطخ لي كوب حنا وجدناهم لي ميداي موجودين باش نديرو لي كاتيجوري او شاك ا شاك فوا اون في بور اون كاتيجوري من اي 7 باقي اي 7 مازال ما درنا لهمش باقيين لي موان دو 7 اون باقي لي موان دو 7 اون باقي لي موان دو 9 اون لي موان دو 9 اون درنا ليهم بلوتو باقي اي ريست لي موان دو 11 اون لي يو 11 لي موان دو 12 اون تاهما باقي لهم لي موان دو 13 اون تاهما و لي موان دو 15 اون لي موان لي مينيم ou les moins de 17 ans, ou les moins de 19 ans. Hado Bakilom, chacun sa part de cet hommage. C'est un grand hommage, bien sûr, pour motiver tous ceux qui sont au Maroc, qui savent qu'ils font partie de la composante marocaine, de la population marocaine. S'ils sont sérieux,
s'ils sont rentables, s'ils sont positifs, s'ils ont un apport positif pour le Maroc, en qualité de directeur, gérant de l'Étoile Académie, de l'Étoile de Jeunesse Sportive de Casablanca. Je me suis engagé et avec tout l'accord de toute le composant de l'Étoile, et en particulier le président Hadj Nodir Abdelhak, d'honorer tous ceux qui ont contribué pour le progrès du sport en général, comme nous allons aussi organiser un grand tournoi d'hommage à l'âme de l'Hajj Mohamed Nodir. Les rouhs Diallo, son âme, elle est liée indissolublement à l'Étoile Jeunesse Sportive de Casablanca, on ne va jamais l'oublier. On va lui rendre hommage ici même et avec manière marocaine 100%. Je vous salue. Nous sommes toujours ouverts. Le tournoi continue par catégorie parce que nous devons respecter les normes de séparation, les normes tabaou, de corona. Donc, chaque catégorie a dit U7 a joué Bouhadam, les U11 a joué Bouhadam, les U12 a joué Bouhadam, les U13 a joué Bouhadam, les U15 a joué Bouhadam. Ou les U17, ou les U19. Donc, chaque groupe a dit rôle séparément à les autres, mais je m'en fous, je ne fous tout mia. D'accord? Je vous salue et je vous remercie. Je crois qu'on bzef, les N.A. Joe Toumzien, l'étoile pendant le Menhar Libdina de l'Académie. Nous avons créé des familles, les Maïchin, ils connaissent les moindres détails et nous sommes là pour nous corriger, pour apprendre. El Mouna, ta'arfou chi haja zidou halina, femtim. A Théouna, on est là pour apprendre, on ne prétend pas tout savoir et ni les plus ignorants que celui qui prétend qu'il n'a plus rien à apprendre. Je vous salue, c'était Brahim Erouti, étoile jeunesse sportive de Casablanca, Académie du football. De 4 ans à 19 ans. Après le biberon, c'est l'étoile. Je vous salue.